Istilah anak mudanya sekarang tuh kita berdua sama mak beda server. Heh, resek banget lu. Saya resek. Apa ya? Bu Hani, tak kasih tahu. Pokoknya kata-kata emak itu jangan pernah diberi ruang, apalagi sampai membolak-balikan hatinya Bu Ani sehingga Bu Ani itu sampai kasihan sama Mas Ismet. Nggak boleh loh ya. No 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 no. Ih, siapa yang kasihan? Eh, Wi, lu denger gak tuh omongan gua? Woi. Nyelonong aja. Nggak lihat dari kita. Ada apa? Dasar, dasar. Kalau lu masih punya malu, mendingan lu buru-buru deh cabut dari Makmur. Kenada. Maksud kau apa, Gondrong? Tidak mengerti nah. Parah. Kurang jelas gua ngomong. Sio Mama, Gondrong dan teman-teman. Tidak ada yang bisa usir saya dari Makmur. Saya punya hak. Dan kau Gondrong, hati-hati. Omongan kau bisa terkam mulut kau sendiri. Saya tidak akan tinggal diam. Dan kalian berdua, jangan coba-coba uji kesabaran saya. Eh, lu ngancam, Man? Saya tidak takut sama kau, kau, dan kau. Oh, Alah. begini kau pun cara main. Kau mau apa sekarang? Ayo. Ada apa nih? Ada Gondrong, Jenggot Boski. Sabar. Sabar. Sabar nah. Iha. Weh, Jenggot. Tunggu saja pembalasan saya. Man, man. Ada apaan, man? Tidak ada apa-apa, Kak Kebu. Makin tuh nyampoy. Saya kok heran ya. Koreng ngasih sumbangan ke musola. Asa nggak masuk di akal. Udah, biarin aja, Bang. Iya, itu juga biarin. Tapi saya emang asa nggak percaya, Ki. Jangan gibah. Lo tahu kan? Gibah itu ibarat memakan bangkai teman yang kalian bicarakan. Gak kayak gue. Gak pernah ngomongin orang. Ki. Masya Allah. Dikasih nasihat, main pergi-pergi aja. Gak ngucap salam dulu lagi. Ngok. Aduh. Kenapa, Ngok? Ini Kang Untung, tadi teh saya teh makan, sambalnya teh banyak. Sekarang sakit perut. Aduh. Kenapa sih teman-teman gak mau terima nasihat dari gue? Kasian banget sama Mas Ismet, Bu Ani. Bu Ani kenapa sih nggak dimaafin aja Mas Ismet? Kasian kan? Sini, kasih tahu. Bu Ani kalau ada apa-apa tuh ngobrolnya sama saya aja, jangan sama mak. Istilah anak mudanya sekarang tuh kita berdua sama mak beda server. Heh, resek banget lu. Saya resek. Apa ya? Bu Ani, tak kasih tahu. Pokoknya kata-kata emak itu jangan pernah diberi ruang, apalagi sampai membolak-balikan hatinya Bu Ani sehingga Bu Ani itu sampai kasihan sama Mas Ismet. Nggak boleh loh ya. No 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 no. Ih, siapa yang kasihan? Eh, Wi, lu denger gak tuh omongan Bu Ani? Lu kalau ngomong, ngapain sih lu ngurusin Bu Ani? Urusin aja tuh diri lu sendiri. Ngurusin badan sendiri aja lu kagak becus. Eh, Bu Ani mah cuma ngomong sama gua, dia nanya-nanya. Karena gua di sini paling tua. Emang lu jadi perempuan sombong. Bu Ani, Ini yang saya wanti-wanti sama Bu Ani. Bu Ani kalau ngomong sama emak tuh yang hati-hati. Bu Ani tahu ndak, emak itu udah ndak muda lagi. Harusnya emak tuh lebih bijaksana ketika kita ada masalah. Kalau lari sama emak, bukannya emak nasihatin, bukannya emak motivasi. Eh, malah emak tuh malah tambah ngelemah-lemahin kita. Padahal kita tuh perempuan harus tampak kuat di depan laki-laki, bukan tampak lemah gitu. Pak Dur, nyuwun sewu. Untuk masalah Pak Dur, ini pengecualian karena semua perempuan itu lemah kecuali emak. Emak tuh kuat, kuat marahnya. Lu denger gak omongan gua? Ini apa nih? Diam, diam. Sabar. Aduh, sabar gue, sabar. Sabar, sabar. Perempuan begitu mah nggak boleh disabar-sabarin. Mesti dikasih pelajaran. Coba ya, istighfar gitu toh ya. Istighfar, istighfar. Oh, bapak demen sama bibi. Demen sana. Mak, tarik nafas dulu, Mak. Ora seneng aku karo Bu ya. Ora, ora, bu e, bu e. Eh, kalau memang bapak demen, sono ikutin. Sono. Ora. Ora, ora. Karo Bu ya. Bu e, bu e. Gimana? Ada info nih. Ada yang baru ketemu Kohreng, katanya mau nawarin barang. Siapa? Infonya cuman sampai situ. Barang apa yang tawarin? Mereka bilang juga nggak tahu. Oke. Lu buka mulut mereka pakai ini. Terus kabarin gua. Siap, Nin. Amatiran. Bule. Hmm? Bule ngapain? Bulek lagi ngukur halaman depan kontrakan kita. Bulek mau bikin pesta taman. Pesta taman, Bu? Ya, pesta taman, ya pesta taman. Cekis. Maksudnya apa tak boleh? Bulek itu mau mengadakan resepsi pernikahannya Bulek sama Pak Lekmu itu di depan kontrakan sini. Jadi depan kontrakan mau Bulek sulap jadi pesta taman. Nah sekarang Bulek butuh orang siapa yang bisa untuk mendekor taman. Tugas Naofi adalah tolong tanya sama Naofi. Siapa tahu Naofi punya teman yang bisa untuk mendekor taman. Paham apa paham? Tapi Bulek. Terus Ike, sekarang tugas kalian untuk malam ini bantuin Bulek untuk ngukur halaman dari sana sampai sana. Yuk kita mulai. Tapi Bulek. On the sky kita mulai. Tapi Bulek. On the sky kita mulai. Tapi Bulek. On the sky kita mulai. Cukup. Sekarang kita bagi tugas. Nah, Apoy ngukur sebelah sana, Wianti ngukur sebelah sana, Bule tidur. Mas sebelah sana. Yanti sebelah sana.